Kaitor lobjak thun mol brum brum khajani poito khlani rok sing doctrine of God ni eba khe kaitono tui siringmungni paithak phasingo phaisok paikha sing tinio da trinity no tui siring layano sing saimano kaitor khorok se bo mol brum brum ni simino tongo kaitor jotoni slai phan ganang ongmani bagui bo sakno khorok tamkhe bororokno phunukha pha sajlatei pholakathar ongoi pha sajla pholakathar ongkha kaitor bo sakno phunukmani tei boni samungno phunukmani o khorok tamrok judaya thanchase pha sajla pholakathar abo kaitoni special revelation che abo khoroksa kaitoni kaitham byaktitto se abono sungsani mungsa manei befano soimanya haipono kaisa example ni bisingtui bujinani saitok layano khoroksa borok bo busabo tei bufabo tei saibo ongoi mano hayadiba kaitole bisik phan ganang bo sakno khorok tamkhe borokno phunukha tei boni samungno boni hamjakmano phunukha pha sajla pholakathar abo khorok tamoi khoroksa kaito se bororok pholakathar ongoi se manya omhayong khele kaitono se pholakathano se hamya samani khlainai pha sajla pholakathar abo sangsar snamjagi sini sakangno tei sangsar snamjakphurno tongo abo tabo khota chakhe kuriao eba chainao phaikya omahya sijak tongo Genesis chapter 1 verse 1 and 2 yapango kaitor nokharok tei hayung no slamkha hayung mungsa goron kurui buksa tongmase hake tui kuthuk ke mana koboljak tei tuirokni sakao khe kaitoni phola birkitingui tongmani kaitoni phola sangsar slamjagi sini sakangno togo abo nongkha phola kathar aro apha kaitor tongo kaitoni kok eba sajla jisu bo tongo sijak tongo Genesis chapter 1 verse 26 hake kaitor haihini saka phaidi singbai kosolke borokno snapnai ang haino hai khuktam phinai phaidi singbai kosolke borokno snamnai aro tamosa hmale kaitor borokno snampro singno kosolke snamnani hini sao asukna hao sing hinmani abo kaitor khoroksani silai kabang tongo okogya kaitor khoroksa se abo pha sajla pholakathani kokno samase sijak tongo naidi 1 John chapter 5 verse 7 pia suknao saki katham tongo aborokhe pha kok te pholakathar o katham thamnino kaisa se kaitono kosol kebo phano korini bagui bobai sujaknai khoroksa phano korini bagui kaitor bo sak phangno boni kokno boni pholano soi o hayung nokhayung no snamani sakki narikha aborokhe pha kok te pholakathar kaitor bo sak phang te kaitoni kok te phola aborokno singjoda khe khagise manya tamni hinba kaitor bai boni kokno kaitor bai boni pholano baike khagnaiba abo ongise manya kaitor saisungse boni kokbo boni pholabo bono o kaitorno kaitor se kaitor khoroksa se phiaba kaitor phanganang ongmani bagui bo sakno katham ke phunuka sijak tongo Mathai chapter 3 verse 16 17 Jisu baptisma bai kheno tuini kasaka afro bini bagui nokha phekjakha hake bo kaitoni pholano pharuk haike bir khlai bini sago baphaima nukha afro sukna hane hai hinai saklaikha omono ani khajan sajla ang bonono belaike hamjago orosing kaitono aphangoi sajlani kokno samani sajla Jisu baptisma namani phola pharuk haike nukjakmani singnugo orosing pholano pharuk haike nukphano abo phola pharugya John the Baptist kaisa sinno naitongmani bagai John the Baptist ni bagai kaisa sinno phunukha abo pharuk haiki bono phunukha er mane ei na je kaitor ni phola pharuk abo kaisa sinno khe John the Baptist no phunukmani se sing saimano tei singnugo kaitor phanganang ongmani bagai bororokno sumsokni phioknani bagai phola kathar baikhe koboloi kaitorni kok sajla Jisu ongoi sangsaro bahan butui ongoi phaimani sijak tongo John chapter 1 verse 1 and 2 and 14 kok yapangni simino tongo kok kaitor bai tongo tei o kok no kaitor yapangni simino kok kaitor bai tongo kok mangongoi sini bisingo tongphaikya hake singbini singsasano nukha abo khairok mabai kubui bai kupulung bufani songdari sajla hinei bo o singsasano mankha kaitoni kok sakbai thang borogongoi o sangsaro phaima bagui Jisu Kristoni mung nawi o sangsaro sini somsokno rojoi Calvary cross theikya abo o kaitono kaitor se abon bagui kaitor bo sakno hamjakmani bagui khoroktam ke phunuka haipano kaitor alada
aladaya khoroktam kaitoya kaitor khoroksase hambai kaiton rok jotono hamari khlaitun amen.